Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге, сіздерді Атоми компаниясының отбасының барлық мүшелеріне арналған өнімдерімен таныстырамын. Демонстрация экрана көрініп тұрса, плюс қойып жіберсеңіздер. Жақсы, онда бастай берейік. Атоми компаниясына тіркелгеннен кейін ең басты үйрену керек құралдардың бірі ол өнімдермен толық танысып өту болып саналады. Сіз компанияның өнімдерін толық танымайынша партнерларыңызға, тұтынушыларыңызға жақсы ұсына алмайтын боласыз. Компанияда ассортимент түрі өте көп, онда сіздің отбасыңыздың барлық мүшелеріне өнімдер түрлері көру кездестіруге болады. Соның ішінде ең бірінші қазір таныстыратыным компаниямызда жаңадан шыққан бренд, Аделика бренді, ол өзінің дизайнымен де, сапасымен де, өте кәсіби түрде, қазіргі заманға сай, түстермен, сіздің табиғи сұлуыңызды жеке бетіп, әдемі көрсетіп тұру үшін шыққан линия болып саналады. Аделика брендінде кәсіби түрдегі декоративті өнімдер кіреді. Оның ішінде консилерлер, туш, тонды, румяналы. Я даушу алды, Тоғжан. Күтіп тұрақ. Менде қазір Аделика набор. Бәрін жақтым бетіме. Кім Аделика наборын уже біледі? Меня зовут Блондик. Жанна, қайдасың? Атоми компаниясының отбасының барлық мүшелеріне арналған күтімге, сұлулыққа арналған өнімдерімен таныстырамын. Атоми компаниясында ассортимент түрі өте көп, онда сіз отбасының барлық мүшесіне қажетті өнімдерді таба аласыз. Бүгінгі тақырып бізде күтіммен сұлулыққа арналған. Соның ішінде ең алғашқы қазіргі жаңадан шыққан Аделика брендімен таныстырып өтемін. Ол бренд декоративті өнімдер ұсынады. Сіз Аделика брендімен өзіңізге үй жағдайында кәсіби түрде макияж жасай аласыз. Жаңадан шыққан өнім болғандықтан әр өнімді сізге жеке ашып таныстырып өтемін.
Аделика брендинге қазіргі заманға сай табиғи сұлулықты жиынтып көрсетіп тұратын кәсіби түрдегі декоративті өнімдердің жиынтығын ұсынады. Бұл брендке 3D хайлайтерлер кірген, ішіне ол теріңізді таза, тегіз және табиғи жарқын реңді беттерісін беріп тұрады. Хайлайтердің кәсіби макияжда атқаратын рөлі өте маңызды болып саналады. Және де долаптар, помадалар үш түрлі реңде кездеседі: қызыл, қарал түсінде және қызғылт, розовый. Осы үш тонда кездеседі. Теріңізді жұмсақ етіп, ылғалды және табиғи жылтыратып тұрады. Слимлайнер карандаштары, ол көзге арналған, ұшы өте жіңішке, көз маңайын ешқандай да ластамай, мөлдір түзу етіп бояп тұруға арналған. Ол да екі түсте кездеседі: қара және қоңыр реңде. Жоғары сапалы кәсіби түрде қолданылатын кесіктері де бар. Оның ішінде пудраға, румянаға, көз айналасына арналған үш түрлі кесіктерден тұрады. Бұл осы толық жиынтықпен алғанда сіз өзіңізге кәсіби түрде макияж жасауға толық қанды осы жиынтықты ғана қолдануға болады. Және туштары. Туш ол бізде үш түрлі болып келеді: көлемге арналған, кірпікті ұзартуға арналған және суға төзімділікке арналған. Бұл туштар кірпікке керемет трансформация береді. Өзіне үлкен, кіші кірпіктердің өзіне үлкен көлем сыйлап, ұзартып және суға ұзақ мерзімге ұстап тұруға жақсы көмектеседі. Қасқа арналған карандаштары. Оның басы арнайы контурланған. Сіздің қасыңызды қас бояй алмайтын адам болған өзінде ол арнайы контур арқылы жақсы белгі сызып, және оны арнайы тарап қоятын щеткалары да бар. Бұл карандаштар үш түсте кездеседі: қоңыр, ашық қоңыр және сұр түсте кездеседі. Келесі оның бұл бізде консилер. Консилер ол әсіресе макияж жасарда проблемалар зоналарды жақсы жасыру үшін арналған. Ол өте жұмсақ, жібекте жағылады және ұзақ уақытқа сақталады. Арнайы, икемді, ыңғайлы жағуға арналған щеткалары да бар. Бұл консилер бізде екі түсте кездеседі: 21-ші тонда және 23-ші тонда. Бұл ашық түсі, ал бұл сәл одан сұр түстен келеді. Өзіңіздің тері реңіңізге қарай консилерді таңдап аласыз. Кәсіби макияжға арналған жиынтық түрінде де сатылады. Аделика бұл брендін сіз әр өнімін жеке де тапсырыс берсеңіз болады, не болмаса осындай өзіңізге сәйкес келетін реңмен жиынтық түрінде де тапсырыс беруге болады. Осындай төрт түрлі реңде төрт жиынтық сайтта ұсынылған. Келесі біздің бет терісінің күтіміне арналған өнімдеріміз. Олар ең бірінші қазір өте бет терісінің күтімін тарихында төңкеріс жасаған синергия ампулалары. Бұл нөлден бастап үшке дейін бір-бірінен кейін қатар-қатар қолданылатын ампулалар. Бұл теріге төрт апта ішінде керемет өзгеріс береді. Әжімдерге қарсы ең қуатты жұмыс жасайтын кәсіби түрдегі теріге өзгеріс беретін жиынтық.
Оның ішінде бірінші қолданатынымыз 0 цифрындағы флакон ампуласы. Ол baby NMP деген қоспасы бар. Теріні табиғи жасарту. Бұл қоспа нәрестелердің терісінің құрамында болатын ұқсас ингредиент, жоғары концентрацияланған ингредиентке ұқсайды. Бұл теріні табиғи өздігінен жасарту процесін дамытуға көмектесетін ампула. Келесі этап қолданатын ол 13 дәрумендер көмегі арқылы теріні ағартуға арналған флакон. Екі номеріндегі ампуласы ол селектив технологиясымен жасалған. Тері проблемасын өздігінен іздеп, соны шешетін, терең әжімдермен қуатты күресетін және оны қайраттандырып тұратын ампула. Ең соңғы қолданатын флаконы 3 цифрындағы ол пептидтердің арқасында жасушалық деңгейде теріні керемет жасартады. Бұл 4 ампуланы сіз қатармен күнделікті 4 апта бойы қолданғанда теріңіз өздігінен әжімдер, терең әжімдер тартылып, өздігінен коллаген бөлуге ыңғайланатын болады. Бір қорапта бұл синергия ампулалары әрқайсысы 4-4-тен жүреді. 4 апта ішінде өзіңіздің теріңізге керемет өзгерістер көрсете аласыз. Сондай өте жоғары дәрежедегі өзгерістер көре аласыздар. Одан кейінгі бет күтіміне арналған жиынтығымыз ол абсолют cell active теріңіздің уақытын тоқтатыңыз деп. Бұл әжімге арналған өте қуатты линия болып саналады. 6 сатылы күтімнен тұрады. Ішінде тонеры, эссенциясы, лосьоны, ампула, сыворотка, көз айналасы кремі және бет терісіне арналған ортақ кремі де кіреді. Бұл селектив технологиясымен жасалған линия. Селектив технологиясы дегеніміз ол тері проблемаларын өздігінен іздеп, оның проблемаларын өзі шешетін болады. Бұл селектив жиынтығы теріге, әжімге қарсы ең қуатты жұмыс жасайтын линиялардың бірі. Бұндай, егер сіздер жас мөлшеріне қарсы осындай жиынтықтарды қолданатын болсаңыздар, үнемі қолданатын болсаңыздар, тері, бет терісі өздігінен жиі коллаген өндіріп, әжімдер жақсы тартылып отыратын болады. Келесі жиынтығымыз біздің 5 сатылы күтім фейм жиынтығы. Бұл жерде 5 саты біріншісі тонер, сосын көз айналасына арналған кремі, эссенциясы, лосьоны және ортақ бетке жағылатын кремі кіреді. Бұл теріге ұзақ мерзімді компаниядан өндіріліп келе жатқан 6 сатылы күтімнің орнына келген жаңартылған 5 сатылы фейм жиынтығы болып шыққан. Ол теріңізді жақсы сергітеді, әжімдерге қарсы күреседі, тені жақсылап нәрлендіреді және ең бастысы терінің су алмасу процесін, су балансын жақсы ұстап тұрады. Егер де әр өнімді осы жиынтығымен толық қолданатын болсаңыздар, жылдам және жақсы нәтижелерге жетуге болады. Өйткені осы 5 этаптың да барлығының өзінің бет терісінің күтімінде атқаратын қызметтері әртүрлі және орнында бөлек. Одан кейінгі жиынтығымыз бұл гидро жарқырау жиынтығы. 2 өнімнен тұрады, байқап тұрсаңыздар, және дегідей 5 сатылы емес. Бұл капсулды эссенциядан және кремінен тұрады. Капсулды эссенциямыз ол тонер мен эссенцияның қосындысы. С
сіз жеріңізді тазартып болғаннан кейін тек қана арнайы жеке тонер жағып, крем жағып жүрмейсіз, оның барлығы осы бір эссенция, капсулды эссенцияда салынған. Сіз бір мезетте осы өнімді жағып, теріңізді жақсы тергітесіз, және эссенциямен жақсы қарқынды нәрлендіресіз. Бұл теріні ағартуға және ұлғалдылықты сақтап тұруға арналған жақсы өнім. Әсіресе жазғы мезгілде қолданғанға өте ыңғайлы. Жұмсақ, жылдам сіңеді және теріге жабысқақ әсер қалдырмайды. Жазып отырсаңыздар болады, өздеріңіз компаниядан қай өнімдерді бет терісінің күтіміне қандай өнімдер қолданып жүрсіздер. Және пікірлеріңіз қандай. Бөлісіп отырсаңыздар болады. Келесі өнім. Азия Центелласы бұл сезімтал теріге арналған линия. Бұл жерде негізгі жиынтыққа тек үшеуі ғана кіреді. Ампуласы, кремі және тонері. Бірақ бұл жиынтықтың тазартуға арналған арнайы тонигі де бар. Бірақ тапсырыс берерін алдында бірінші этап тазартуға арналған жеке сатылады. Сондықтан да сайттан тапсырыс берер алдында толық қарасаңыздар болады. Бұл нағыз 100% Центелладан өндірілген жиынтық. Әсіресе теріңіз егер тістіркенгіш, сезімтал болатын болса, осы жиынтықтан тапсырыс беріп көрген дұрыс. Шіркіннің пастадағы, бәрі көп компанияның көп. Компанияға деген өнімдеріне деген сенімділік көбінесе осы паста щеткадан басталады. Келесі өнім күтімге арналған бұл проблемалы бет терісіне арналған акне эксперт жиынтығы. Бұл жерде тазартуға да арналған өнімі де ары қарай ұлғалдандырып акнеге қарсы жұмыс жасайтын өнімі де осы жиынтыққа кіріп тұр. Бірінші жиынтығымыз ол көбігі теріні жақсы, тері тесіктеріне дейін жақсы тазартып, ашып, дайындап тұрады. Келесі бұл тонигі теріні сергітіп, арғы кейінгі процедураларға дайындап отырады. Арнайы ампуласы бар, акне концентраты бар, ол акнелермен, әр акнемен жеке күресетін өнім, соңғысы ол. Сывыраткасы ол да сіздің проблемалы аймақтарыңызға қолданатын. Бұл жиынтықты егер осы толық набормен қолданатын болсаңыз, акнеден жылдам, акнеге қарсы жылдам нәтижелер көруге болады. Осы төрт тазартуда да көп жағдайда кәсіби бұндай акнеге қарсы линиялар қолданады, тазартуға қолданатын өнімдер жаға бермейді бет терісіне. Сондықтан осылай арнайы тазартумен де, ары қарай ұлғалдандырумен де осы бір жиынтыққа енгізілген барлығы. Тек қана сіз қазіргі теріңізде шыққан проблемалармен сол шығып тұрған акнені жоймайсыз, одан кейінгі ол акнелардың не себепті пайда болған содан да құтыла аласыздар. Тек қана әйел адамдарға емес, ер адамдарға да күтімге арналған өнімдер өте көп. Бұның ішінде ең бастысы және жаңадан шыққандарын қойдым. Бұл жерде ер адамдарға арналған жиынтық түрінде де бар. Тонер, лосьон, эссенциясымен. Бұл да теріні жақсы нәрлендіріп, ұлғалдандырып, әжімге қарсы жұмыс жасайды бұл жиынтық. Және де ер адамдар көп өнімді жағуды
ұнатпайтын болғандықтан компания оны да ойластырып, барлығы біреуінде деген эссенция, кре, тонер барлығы осы жиынтықтың ішінде екі бөліктен тұрады, өте ыңғайлы жасалған, теріні тазартып болғаннан кейін осы жалғыз өзін қолданса да жеткілікті болып саналады. Ер адамдардың шашына арналған, восықтарға дейін шығарылған, бальзамдар ерінге арналған және ер адамдардың бет терісіне арналған тональный кремдерге жасалған. Екі тонда жүреді, 0,1 және 0,2. Және де теріні тазартуға арналған ең алғашқы этап. Және де шампунь және барлығына денеге сіздің шашыңыздан бастап аяғыңызға дейін жуынуға болатын өнім түрінде шығарған. Ер адамдарға арналған линиялардың түрлері осы. Және де балаларға арналған күтім түрі. Қазір бұның дизайны бар, өте әдемі жасалған, жаңартылған түрі баланың терісіне арналған лосьоны, жуынуға арналған өнімі және денеге арналған кремі. Бұл жиынтықты жас дүниеге келген нәрестеден бастап қолдануға болады. Себебі бұның құрамы 100% табиғи, ешқандай тіркелмелер, жағымсыз әсерлер бермейді. Фейм жиынтығының ішінен кремін пайдаланып жүрмін депсіз. Жақсы. Негізі жақсы нәтиже көру үшін теріміз үнемі ұлғалды, тартылып, табиғи жылтыратып тұратын нәтижені көргіңіз келсе, міндетті түрде осы әр этапымен қолданған дұрыс өнімдерді. Ең көп адамдардың бет терісін күтімінде қателік жіберетіні осы да. Шон крем алдым депсіз. Шампунь, конечно, это еще один раз крем. Өте жақсы. Бұл бізде балалардың күтіміне арналған өнімдер. Келесі өнім. Шаш күтіміне арналған жиынтықтар. Олар бізде абсолют линиясы. Скалп кейер жиынтығы және шөптер сығындысынан жасалған арнайы линия. Бұл өнім бізде травяная линия деп, травяной шампунь, кондиционер және денеге арналған, жуынуға арналған өнімі. Бұл өнім бізде қазір Ресей сайтында жаңадан шықты. Өте ыңғайлы. Қазір дизайны да өзгерген. Бұл көптеген шөптер сығындысынан тұратын, әсіресе бас терісінің проблемаларына өте жақсы көмектеседі. Жиынтық түрінде де алса болады, және әр өнімін жеке де тапсырыс беріп алсаңыз болады. Ал абсолют жиынтығы ол шампунь, кондиционер және шашқа арналған маскадан тұрады. Бұл өнімді де жеке сатып алсаңыздар болады әрқайсысын, не болмаса жиынтық түрінде де тапсырыс беруге болады. Шампунның рөлі ол бас терісін жақсы тазарту, кондиционердің рөлі ол теріңізді нәрлендіріп, арғарай ұзақ уақытқа жылтыратып тұру үшін қажет, ал маска бас терісінің де шаштың өзіне де күтімінде маңызды рөл атқарады. Бұл маска дегеннен кейін шашымыз тегістеліп, қолданатын әртүрлі құралдарыңыз шашқа резинка, заколкалар дегендерін ізін қалдырмай, шашты қайратты, жылтыр, тегіс етіп ұстап тұрады. Және скалп кейер жиынтығы, бұл да жиынтық түрінде тапсырыс беруге болады. Жеке де шампунь кондиционерін тапсырыс беріп алуға болады.
бұл үш линияның шашқы түрінде атқаратын беретін нәтижелерде әртүрлі. Кей мерзімдерде шампундарды қысқа мерзімде көмек кеседі шаш түсуінде. Және де компанияда шаш түсуіне қарсы арнайы спрей бар. Арнайы спрей бар. Және міндетті түрде бас терісіне және маскалар қолданып отырған дұрыс. Шаштың түсуін азайтамын десеңіз, міндетті түрде тек қана шампунмен шектелмей, осындай күтімге арналған өнімдерді қолданған дұрыс. Және де оның қосымша тағы себептері ағзадағы дәрумендердің жеткіліксіз болуынан да мүмкін. Осымен біздің слайд аяқталды. Тек қана шампунь емес, компанияда шашқа арналған эфир майы және шаш түсуіне қарсы спрей де бар. Бұл дәрумендер мен тұратын компания бар. Компанияда шашқа арналған кәсіби түрде қазір жаңадан шыққан өнімдер түрі шашқа арналған краскалары да бар. Негізі толық ассортиментпен танысу үшін үнемі Корей сайтын қолданған дұрыс. Ол жерде бәрі кәріс тілінде жазылғанмен қазір әртүрлі приложениялар бар, перевод жасап, жылдам сайттан тікелей аударып көре беруге болады. Және қазірде қазақ тілінде не орыс тілінде информация өте көп. Толық ассортимент барлығы негізі Корей сайтында. Комбинированная кожа, черные точки, осыған қандай күтімді кеңес бересіз дейді. Мен енді кәсіби маман емеспін, бірақ осы уақытқа дейін компанияның өнімдерін қолданғаннан және жиі мастер-класс өткізгеннен көп тәжірибе алдық. Терінің қандай да болсын проблемасынан айырылу үшін міндетті түрде теріні жақсылап тазарта білу керек. Кәсіби түрде қабыштағы қабатын алып, тері тесіктерін толық тазартып, декоративті өнімдерді алып, үнемі жақсы тазартып отыру керек. Одан кейінгі жақсы ылғалдандыратын, жақсы нәрлендіретін, өзіңіздің теріңіздің проблемаңызға сай өнімдерді қолдансаңыз болады. Тек жақсы тазарту арқылы теріңізге жақсы нәтижелер көруге болады. Компанияда 4 этапты бет тазарту жиынтығы бар.
Егінде деп кешкі күтім. Төрт жиынтықтан тұрады. Ол дип-клейнсер макияж сниматетуге арналған пенкасы теріні жұмсартын, май безінің жұмысын жақсартып тұрады. Пилинг гелі кіреді ол жиынтыққа. Ол теріні қабыршықтан қабатын алып отырады. Және маскасы, маска пленка. Ол жиынтық бізде өте атақты болып келеді. Ол жиынтықпен сіз үй жағдайында теріңізді кәсіби түрде тазарта аласыз. Міндетті түрде танысып, тапсырыс беріп көріңіздер. Мен көрсеткен слайдтарда тек қана осы өнімдер емес компанияның күтімге арналған. Мен уақыт мөлшеріне байланысты ең маңызды, ең жиынтық түрмен ұсынылған өнімдермен таныстырдым сіздерді. Аделика бренді жайында сұрақтарыңыз бар ма? Оның ішіне не кіретінін естеріңізде қалды ма? Сіздерге де үлкен рахмет. Бұл жерде сұрақ, қандай тоналка мен пудра ұсынуға болады дейді. Бізде 6 сатылы жиынтықтың BB кремі бар. Ол BB крем тері реңіне сәйкес келеді. Ресей сайтында ұсынылған ол. Және де абсолюттің 3 тонда жүретін BB кремдері бар. Оларда BB крем өте жеңіл, тері тесіктерін бітемейді. Одан сіздің теріңізді демалма эффект болмайды, жақсы жағылады, және табиғи сұлулық рең беріп тұрады. 3 тонда жүреді, 13, 21 және 23. 13 ең ашық түсі, 23 ол темнолаусы болып келеді. Майлық жұқа шашқа қандай өнім? Майлық дегеніміз ол сіз көп жағдайда шаштың майланып кететіні, ол сіздің дұрыс өнім қолданбай жүргеніңізден болады. Тері тесіктері, бас терісінің тесіктері толық ашылып жуылмайынша ол үнемі майлана беретін болады. Мысалы мен абсолют жиынтығын шашқа арналған қолданғаннан бастап, шашымды ұзақ мерзімде жақсы жаңадан жуылған қалыпта ұстап жүре аламын. Егер де сіздің шашқа арналған өніміңізді сапалы өнімге ауыстыратын болсаңыз, бұл проблемалардан құтылатын боласыз. Мен бұл слайдтарды сіздерге чатқа жіберіп қоямын, егер әсіресе Аделика брендінің жиынтыққа қандай өнімдер кіретінін жылдан біліп отыратын боласыздар. Осында сұрақ бар. Аделика Франциядан ба? Аделика бренді. Я ол компания. Әр қашан компания әр брендті ұсынар алдында ең жақсы өндіруіне қарап, таза табиғатқа зияны жоқ, сол барлық талаптарына сай таңдап, осылай өзі компанияның өзі арқылы сатылымға шығаруға осылай бізге ұсынады. Сондықтан компанияда міндетті түрде әр ұсынған өнімдері әр брендтен ұсынылса да өте жоғары сапада осы талаптарға жауап береді. Аделика бренді осылай компанияға қосылған, осылай таңдап алған.